Yan mo lang idol. 500. Mukhang swerte na niya si Idol Tamura. Hindi dyan ka ngayon bro. Madadali. Ha? Diyan ka madadali. Oo, tapos madadali sa 500. Oh. Ginal, Cut. Ginal. Nice to meet you. Allah. Thank you Idol for coming back again. Puso yan. It looks like a lot. Alas. Yes Idol. But my bid is only 50 pesos. The bunker was escaped. Bro, only 20. Sinayangan lang. Sayang, sinayang mo talaga. Ngayon magsisisi ka. Patay na, putol-putol na yung bara ako. Patay na nga ni. Yun! Double pay! Double pay! Bumalik idol, double pay. Ang double pay dito. Double pay to, double pay. Malas talaga. No man! It's a holiday, yahoo! Lock. Lock na yan? Aray. Grabe barasa na yan. Lock to? Only 500 idol. Destroyed by the system, idol. Yes, idol. From now on, I'll stay at 500. 6 first. Oh. No man. No man. Itong karahaban ko. Ang lakas pa. Nalo pa ata yan eh. Carjack Jess. Oy, talo yan. Buti may ginabit pa mo. Saan? 1,000. 1K ako. Ginabak mo sana yung twist. Taro. As of Evinsky. Yan, Evinsky, 500. Stay tayo sa 500. Yes, idol. Ganda rin ang bara ng bangka. Kaso lang, nakalak tayo. 50 time bitch. Plus. Iiyak ang bangka noon, 50 times panalo sa 500. Pesa plus. 25,000 yun, idol. 25,000 pag natalo ang bangka. Basa lang. Nice. Wala. Okay, punta tayo Pilipino. Oh, another job again. Ayun, nadali nila. Talaga naman. Ayan. Aray mo. Not bad. Not bad, idol. Galing ni Evinsky ah. Ay, naku po. Aray mo. Ay, gagi. Hey, mga idol, okay na ba to? Oh, ayun na. Oh, crowd na raw. Sabi ni Idol Tamura. Thank you, Idol. Tingnan natin. Sure win na, Idol. Ayun, okay na. Yes, Evinsky. Bawian natin yung bangka. Dali na naman itong bangka. Nadali tayo sa ano eh, sa paluko-luko ng 50 eh. Papers. Uy, talo to. Ibisi. EBC. BBC. Ah, Try mo. yan. Pusoy ako dito. Ayun, another holiday idol. Uy. Talo yan. Another Oh. holiday idol. Oh. Purpose oh. Talo tong dalawa. Only for a third. Ha? Bunker card. Asking quinter oh. 1,000. Oo, pa. Makalay na nanalo pa para ako. Thank you, idol. Two times holiday tayo.
buhay na sa gitna. Yan. Ano to? Press lang yan, press. Press lang to. Tingnan ko. Dos 500. King. Hindi ko kaya maglagok na nakatanga na dire-diretso ang tubig. Hindi ko kaya nung gupin mo sa ano no. Lamig eh. Bro, 100. Tinatalo tayo dito, idol. Raise down tayo sa 500. Sa 100. Nan naman to. 6. Lock na to ah. Ha? Lock na. Kablang, kablang ka. Aking balasa ko na yun. Patok. Ano lang. Pakak nga naman, pakak. Quadro. Aray mo, pakak. 3, magiging 6. 3, 4, 5, 6. Bumalik. Ah. Eh, Oh my. Kaya ko na. Straight toppers. nanalo pa nga to. 3 first lang barabang ka. Ano yan? Straight toppers. Talo yan. Oh, King. Straight para. Talo na to ha. Yun Talo ang to. sinasabi. Nagpabago-bago ng baraha. Tingin 800. 800 to? 500 Supply lang. 200. 3, 4, 5.